Tge cucau! Jau hai spargnau. Quella cassa cheu ei pleina cun muneida e perquei eisi temps da svidar ella. Alura vai aunc cheu in tot special da tschun francs che jeu less metter en salv. E perquei mein nus oz en banca per sclarir la damonda Nua va mes raps atgnamein e tge fa la banca cun quels? Meins a mirar. Nus mein ella Banca cantunala grischuna a Cuera. Ella ei en in grond baghetg historic amiez el marcau. Quella banca datti gia dapi 151 onns. Oz hai jeu fatg giu culla Lea Bär. Ella mira che mes daners setschentan el dretg liug. Ella ei numnadamein cussegliadra dalla banca. Hey Lea, ti va con mes raps. A quest metteis vus bugen sin banca? Quest vein nus bugen far. Nau cun mei en ina stanza da sesida. Bien. So, Anna, gi a mei, tge lesses ti far cun tes daners? Ja, spargnau che massa muneida a come mettessi bugen sin banca. Allura va aunc in de tschun francs tot special, quella non ha si mai nada. A quel mettessi bugen en salv. Bien, lu vein nus differentas pusseivladads. La muneda savein nus segir pagar sin tiu conto e per tiu tschun francs da special vein nus in liug special, nämlich il tresor. Wow, quel mettins el tresor? Sì. Cool. Aber avon che nus vegnin quei, mirein nus co ina banca funcziuna insomma. L'idea principala dad ina banca ei che la glieud ein liug segir nua ch'els san metter lur daners, sco Anna ses raps ella cassa. Quei per che serimni buc ina pluna raps a casa. Per metter tes raps sin banca survegnas ti magari schizun in tec daners, in tscheins. Cun quels daners che ti pagas en, fa las bancas lur fatschentas. Per exempel dà in credit. Quei vul dir emprestar raps a tia mumma da tiu bab per ch'els san baghiar ina casa. Ni aunc dapli raps empresta las bancas a firmas, per che lezzas san per exempel cumprar novas maschinas. Quels daners che tes geniturs e las fatschentas han survegniu, pagan els anavos tec a tec. Ed adina in tec dapli che quei ch'els han emprestau. Quei ei lu la paga per la lavur dalla banca. Allu miran las bancas è che ti ed autras persunas san adina prender giu daners dil conto cu ti drovas quels. E perquei paghein nus enzatgei allas bancas. A cons raps hai jeu insumma mia cassa. Quei dumbra buc la Lea, mobein ina maschina da dumbrar raps. Sa si declarar mi co che funcziuna? Segir, has cun tia carta banca? Yeah. Jetzt va co. Super, lu sas ti metter en quella ina ga? Sas ti buca Stoi dar miu pin. Ad ussa menza cheu si la funziun che paga in raps. Ok. Lu savein nus arver la cassa. Bien. Ussa arvi isch e nus savein metter en ils daners. A dos? Dumbra la maschina ils raps. Aha. A neu van quels? Quella muneda va en la casetta, a quella vegn svidau da persunas dalla banca. A lu vegn quella cassetta mess ella cassa principala dalla banca. Questa has ti metter avon sco il cor dalla banca. Leu ei tut la muneda, tut ils daners e qui vegn rimnau e fatg tut pront per puspei metter dapertut ellas filialas egl entir Grischun. La funziun dalla cassa principala ei che la banca ha adina avunda daners en bar. A quei liug vegn lu ir mirar quel? Na, ei stun mal, quei in liug fetg sigurau cun cameras ed ischa grossa, leu astga negin ien. Peia quella muneida ch'jeu mez cheu en quei apparat, quella specific, quei sa esser che in di has ti auter quella? Also la muneda, quella vezzas ti forsa mai pli, aber scrit bien sil conto ein quels raps tuttina vegniu. La tia carta e la quitonza. 44 a tschunconta. Buc mal. Vus eis buc pli da dumbrar sez raps. Tge fageis lu vus? Nus vein buc pli da far schi bia cun daners reals, aber clar, sche ina persuna less ir egl exteriur, savein sa empustar raps da quella tiara, ne sche ei en pli grondas summas savein sa quei empustiar. Aber sas tgei, Anna? Jeu sun adina pli sperta da dumbrar quels raps che la maschina. Quella è savens. Also mein. Sas jeu crei che sun aschi sperta sco quella maschina. So, lu mirein quei ussa grad inaga. Fagei faz inaga ina cursa encunter mei. Bien? Bien. Los. Ja sun adina buc miu. Ja, ok, jeu dun crezi ti es bia pli sperta che jeu. Ok. Aber mira Anna, per tei vai jeu en ina coola maschina. Quei dumbra ils raps aschi spert. Ti has raschun. Quella è definitiv pli sperta che nus duas. Schi bia raps vess jeu era bugen. Apropos raps, nua latg mez daners? Quels ein sin tiu conto. Nau, jeu mussel a tei. Also Anna, cheu vezzas ti che nus vein scrit bien en tiu conto 44 francs e tschunconta. 44 tschunconta. Jeu, quei constat. Ti sas buca metter vitier che ün tec tgei tec pli, bu? Na, Anna, quei ei scumandau, quei sch'ins nus buffa. Paia, quei mo si quei che pagla en. Exact. Quei sc'ina buorsa virtuala, tge sa lu far cun il conto? Genau, sco ti has detg, ina borsa digitala, ti sas cun quei prender giu raps, pagar caussas, aber è einfach semplamein spargner. A co va lu access ter quels raps? Quei sa ti mussar, nau cun. Ei dat pliras vias per druvar ils daners ch'ein sil conto. Ins ha prendiu els d'in bancomat en bar. Ins ha denton era pagà direct cul conto enzatgei. Ni cun ina carta da banca, ni perfin cul telefonin. Quels raps van lu direct naven dal conto. Zac, aschia va puspei mes raps. Mo savevas che quels daners cheu han ina liunga historia. Avon biars mellis onns devi aunc buc daners. Ei vegneva semplamein brattau caussas. Per exempel rebas encunter cunegls ni ina vacca encunter gaglinas. Mo quei era empau complicau, pertgei ei era grev da dir contas gaglinas ni rebas ch'ina vacca vala lu propi. Ei stueva peia esser enzatgei pli practic. El temps dils Romans per exempel vegneva pagau cun sal. Quel era lu fetg custeivels ed enzatgei che mintgin saveva druvar. Ell'Asia ni l'Africa vegneva per exempel pagau cun muschlas. L'emprema fuorma da daners era inventada. Suenter ils daners naturals hai lu dau l'emprema muneida or da metal, sco per exempel bronza, argien ni aur. Denton ei quei era buc fetg practic. Per cumprar zatgei vegneva druvau ina pluna muneida che era pesanca. La sligiaziun ei stada la invenziun dallas bancnotas avon circa 1300 onns. Quellas eran bia pli levas che muneida e savevan star per grondas summas da daners. E ozeldi vegnan pagau cun muneida e bancnotas. Denton existan era biars daners en fuorma digitala. Quei sin in chip dad ina carta da banca ni direct sin tiu conto. Ei tuttina tge fuorma che tes daners han, impurtont ei che ti sas spargnar ni cumprar zatgei cun quels. Ti Lea, schi dat schi bia modas e manieras da pagar. Dovrein zatgi non quels? Con ditg dat zatgi non daners en bar? Oh, quei ei fetg ina buna dumonda. Ils davos onns ei adina iu in tec anavos, aber oz dumon schon eschen quels buca. Ton pli leda sun jeu che vai aunc miu tschun francs, aber quels ston so metter en salv. Cun miu scazi mein nus en in dils loghens els pli segirs dalla banca, al tresor. Wow, quei cheu es in endretg tresor en ina banca. Gie, correct. Ussa essan nus cheu ei tresor da nossa clientella. Tge metta la clientella lu tut en quels caums? Caussas che han valeta, a quei per mintga client in pau different, sche quei ein documents ni cadegnas ni aur, nus savein ei buc. Con dis sens lu schar cheu tgei? Quei ei buc limitau. Ok, tuna bein. Per miu da tschun francs, neu saus metter lez? Ja, nus vein cheu ina scaffa. Ti sas inaga arver, aber en cheu ei ina surpresa. Wow! Hast prender ora quel? Segir. Oh, quei ei in endretg toc aur. Oh, quella è lu pesanca. Wow, jau mai viu schi tgei. Com vala schi? Oh, schin vala ina massa. Quei ein sur 47 milli francs, quei ein sur 9,5 milli da tes da tschun francs. Cun quei sas cumprar in nov auto. Lu stos jeu spargnar, cred jeu, in mument, tochen che sai cumprar aschia in cheu. Ma oz vessen sclariu la damonda, tgei fa la banca atgnamein cun tes daners? Els daners che ti portas in banca vegnan dumbrai e scrits da bien a ti sin in conto. Quei ei empau sco ina cassa, mo digital. Ins sa pia dir, la banca metta daners per tei en salv, a mira che ti survegns è puspei quels cu ti drovas. Ed ussa ei che mes raps ein en buns mauns. Grazie, Lea. Anzi. Tschüss. Anna, stop! Questo esser cheu. Oh, se capescha. Grazie. Grazie. Ad en cas has saviu che las bancnotas svizras han otg indezis per controllar ch'ei è propi veras. Sco per exempel quest tric.